Makatipon tamo, king lagyo ning ipa, amponing anak, amponing banal na Espiritu, Amen. ing Ginoo nanatili kay kayo, At kaya kaanti mo rin. at syutan na king kapat ng Domingo ning Kwaresma. Iti po ako sandeng Laetare Sunday, tumula tamo, uling tutu at intang panayan. Tutu, iting kaya katang pamagpenitensya, iting kaya katang pamangiling, pamag-ayuno, atin maulagang kararaptanan. At ban kanita, magintang karapat dapat magmasusi karing banal na misteryo. Ngani, king katahimikan, si Chantal at pagkalungkutan di nga gawatang kasalanan, at anyawaran tamo, ing kapatawaran at pakalulo na ning Diyos. Ginuwi kang makirapat king pangabait ming pasibayo, king kapamilataning danum at ning Espiritu, Ginong pakalulo. Kino pakalulu. Kristo, ikang migdo sa parake kami, bantuki kami king bakas mo, Kristo pakalulo. Kristo pakalulu. Ginuwi kang mengarga karing kasalanan mi, pisanan ming mabayat a krus bani kami, menga mateking kasalanan, mi biye kami king katuliran, Gino pakalulo. Kino pakalulu. Ing Diyos sa mayupayang tutu, nakaluluan na katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katangan sana kimbiye alananga. Amen. Manalangin tamo. O Diyos sa ipami, king kapamilataning amano mo, tingkamo ing makapagmulala ng pangasut ke kaning ketawan, ipagkalub mo sana, king ing banalakapulungan mong Kristyano, kambening matatangal ng debosyon at ning mabiya kasalpantayanan, pamalagwana ng misadsad, karing daratang ng kapagmasusyan, itiadwan mi kaya o Diyos, king kapamilatan ng Yesu-Kristo ang anak mo, ang mabibiye hampon mag-ari kambe mo, king kametong aning banalay Espiritu, manggaman king alanangga. Amen. Pamamasang iba't king mumuna ng librong Samuel. Nga naning ginukang Samuel, katman mayng laro, ing kekang lulanan, at puntalan may Hese ning Bethlehem, uling pinili king metong karinganak na, ban magingari. Inyang miras siya, ikit ni Eliab, nga ng Samuel king lubna. Itiya siguro yung pinili ng magingari ning Gino. Dapot nga na ning Gino kang Samuel, nakalalawe king sintingan o king katas na uling aliwaya yung pinili ko. Nakalupa ning pamaglalawe na ning tao, ing pamaglalawe ko. Lalawe ya mo yung tao, ketang makalwal king tao. Dapot ako, ing Gino, lalawe ako king puso. Dela na langan Hese ding pito karinganak na arapan ng Samuel. Dapot nga ng Samuel, alayo kareti ing pinili na ning Gino. Kanita nga ng Samuel kang Hese, ala na kang aliwa panganak. Pekibat ng Hese, atin pa, itang bunso, dapot alayo uling magpastulya. Nga ng Samuel kang Hese, patubod ka at parakit me, katamangan hanggang datang. Patubod ya Hese at dinakit de, masanting ya pami kakatawa ning bunso, mapundat ya mata at masanting ya. Nga na ning ginukang Samuel, talakad ka, at lanyan me uling ya ing pinili ko. Kanita, kinuaning Samuel ing lula na ng laro, at linyan ni David,
kabang makapadurot la kaya ring kapatad na. Linubya kang David ng espiritu na ning Ginu, manibat na king haldoy ta. Ingamano ning Ginu. Dalit apakibat. Ikaing pastul, ako yung tupa, na anumang kailangan ko, kanako yang babiye mo, ikantataya po. Ikaing pastul, ako'y tupa, na anumang kailangan ko, kanako yang babiye mo. Hindi ko tamalabong, karin ako papagpainawan, at king makapasngod anuman, karin ako daralan. Tirinan akong bayong sikanan, tatay ran aking dalaning katuliran, anti mo kayang pengako. Angking libis sa mapanganib, karin ko dumalan. E kuno manubalang, uling ikaing kana kung kayabe. Ing pamarug mo tukod, ilang babiesi kanan loob. Misa sa diyayang pamangan king kakung harapan,
King mistulang akakit dading kana kung kalaban. Tutugtugan ang laruing buntuk ko. Tulak ko makanyan kanyan. Awangin kaya palat lugod. Ilang mantabek aku kabang babye. At king balening ginumanok nangan ko. King kapilan paman. Ikaing pastol, ako'y tupa, nanumang kailangan ko, kanakuyang babyemo. Pamamasang iba't king sulat ng San Pablo, karing tao Efeso. Kapatad, king panahon na milabas, at yu kayo king karalumduman. Dapat ngeni, at yu kayo king sala na ng Diyos, uling at yu kayo king Ginu. Mibiyebye kayo ang timoy sukat ng daptan, ding taong at yu king sala. Uling ing mabibiyay king sala na ng Diyos, mamungang kayapan, katuliran, at katutuan. Pag-aralan nyo nung nanuing bagay makaligaya king Ginu, e kayo makyabe karing dapat dading tao ae mamungang mayap. Ding bagay abunga na ning dalumdum, nune ibulalagyula king masala. Miririnan ka malinawan ning sablang milalantad king masala, ating sablang mipamalino maging masala, inya masasabi, migising ka, ikang matutod, mibangon kang iba't karing mete, at aslagan na kang Kristo. Ing amano ning Ginu. Ako ing suluning yato nga naning Ginu, ing tutuki kanako e lumakad king dalumdum,
Nune mikasuluyang babiye-biye. Ingino manatili ake kayo. At kekaanti mo rin. Amamasa king mayo pabalita agpangkangwan. Ligaya keka o Ginoo. Ing panahon na ita, kabang lalakad ya Jesus, ikit ne, ing metong alalaking bulag, iba't paking pangabayit na, kitang daring alagad na maestro, nino ing makikasalanan king pangabayit ng bulag, ing lalaking ite, o ring kayang pengari. May kibat ya Jesus, bulag iya, e uling mi kasalaya, o ring kayang pengari. Iti milyari, banking kapamilatana, mi bulalagla ring dapat na ning Diyos. Kabang aldo pa, sukat talang daptan, ding dapat na nitang mitubod ka nako. Ing bengi daratang nung kapilanala ng magobra. Kabang at syuko king yato, ako wing sulu ning yato. Iniaasabi na iti, linuraya king gabon, at ginawayang burak king kapamilataning gabon at lura, at kiskas na ing burak karing mata na ning bulag. Nga nakeya, munta ka at manimu ka king sibol na ning siloe. Ing siloe, mga baldogan niyang tinubod. Iniamin taya at menimu at mibalik iyang manakit na. Nga na ngara ring kayang kasiping bale, ang ponding menakit kaya inyang bulagya. Aliwaite, ing lalaking parating makalukluk at magpalimos. Yapin, ngarang may kibat ding mapilan. Aliwaya, kalupan niya mo, ngara naman ding aliwa. Dapot sinabi na ning bulag, ako pinita, at kitnande, makanan walang mesa laring mata mo. Pekibat na, ing taong ausandang Jesus, ginawayang burak at kiskas na iti karing mata ko. At sinabi na kanako, munta ka king siloe at manimu ka. Iniaminta ko at menimu ko at menakit ko. Nuya ka rin, ngarang kinotang ekubalo nga ng mekibat. Delare karing pariseyo ing tawong sadyang bulag, aldo sabat, niyang ginawayang burak Jesus at pepasalane mata. Kitnan dyan naman ding pariseyo nung makanano yang mesala mata. Nga nang mekibat karela, kiskas na hing burak karing mata ko at menimu ko at ngeni manakit na ko. Ngara ring mapila na pariseyo, eya king Diyos ing tawong ita, uling eya tutupad king aldo na ning sabat. Dapot sinabi rading mapilan, makanano yang makarapat ing tawong makasalanan, karingan ti kareting mala. E miyagpang agpang ing karelang pamalak. Niya pa si bayo ring kitnan ing sadyang bulag. Ngara, ika naman, nano ing sabi mo tungkol kaya, antinan ning pepasala no ring mata mo. Nga nang mekibat, propeta ya, elabisang maniwala ring Hudyo, king sadyayang bulag. At ngayon manakit ne, hanggang erala inawos ding pengari na, at kitnandala, anak yate, sasabihin niyo king mibayit iyang bulag. Nano, ing sangkan, bakit manakit siya ngeni? May kibat laring pengari na, balumi king iya ing anak mi, at king mibayit iyang bulag. Dapot emi balo nung makanano yang manakit ng yeni, at nung nino ing mekapasala karing matana. Kutnan ye,
at syune king edad at makapagsalita para king sarili na. Makanyan lang migsalita ring pengari na huling tatakot la karing Hudyo at uli na ning pika sundo da ring Hudyo king itiwalag de king sinagoga ing nino mang sumabing king i Jesus yaing Kristo. Inya nga ring pengari na kutnan niya at syune king edad. Inya pa sinabayo ring inawos ing sadyang bulag at ngara kaya sabyan mo ing katutuan narapaning Diyos. Balumi king makasalanan niya ing taong ita. Eko balo nung makasalanan niya wawali, nga nang mekibat, metong muing balo ko, kanita bulag ko, dapat ngeni manakit ko. Kitang nakeya, nanuing depat nakeka, makanano na lang pepasala ring mata mo. Pekibat na, sinabi ko na ke kayo, at eko bisang maniwala. Bakit buri yung damdaman pa si Bayo? Bisa kayo namang maging alagad na. At piglibak de ngara, ika nasa ng diling alagad na, dapat ikami alagad na keng Moises. Balumi, ing migsalita ing Diyos kang Moises. Dapat tungkol king tao iti, miman balo nung nuya ibat. Ngarang may kibat, ning tawong mesala mata. Yan, ing makapagmulala, eyo balo nung nuya ibat, makanyan man, ing pepasala karing matako. Balo tamo, king enala pakiramdaman ning Diyos ding makasalanan. Dapat pakiramdaman na lang tune ring sasambakeya at tutupad king kaburyana. Manibat pa king pangalalang ning yato, alapang mi balitang may kapasala, karing mata na ning metong at tawong mi bayit bulag. Nung eya ibat king Diyos ing tawong iti, alayang arapat na numan. Pekibat da keya, ikang mi panganak at meragul king kasalanan, ikang turo ke kame, at tiwalag de king sinagoga. Abalita ng Jesus king tiwalag de, nyay niyang ikit ne, sinabi na keya, maniwala ka wari king anak ning tao. Ekibat siya, ninuya gino, bakong maniwala kaya. Nga ng Jesus, ikit mo ne, at iya ing kapagsalita mo. Maniwala ko gino, nga na ning lalaki, at sinambaya kaya. Sinabi ng Jesus, di natangko king yatong iti, ban matul, banding bulag manakit la, at ding manakit, mabulag la. Dimdam da iti, ring mapilan ka ring pariseyo a makalele keya at kitang da keya. Ing buri mong sabihan, bulag kami. Ekibat ya Jesus, nung bulag kayo, ala kayo sana ang kasalanan. Dapat uling sasabihan nyo ngening manakit kami, inyama natili kayong makasalanan. Ing mayap ng balita, ning kakatang kaligtasan. Maya pabak po kay Kongan. Kumusta na kayo po? Medyo marimla po nga ni, ayaw po sinindi rin mga ragultang electric pan, ne? Gagalong po siguro, ne? Yung misan, malisangan, nga ni, marimla. Mendilo ko po kanyan. At syuta na po king kapat ng Domingo ning Kwaresma. Ausan dia po iting Domingo, Leitare Sunday. Leitare, rejoice. Ne? Bala mo po ning Adbiento at intangaw sandang Gaudete. Ne? Rejoice yan naman po ita. Why do we need to rejoice? At kailangan kang tumula. Ne? Mumuna, impong entrance antipon kaniting Domingo, tumula ka. Kambi na ning Jerusalem, nga na po yung entrance antiphon. Ita po itang sasabihan, bayuing misa nung alang magkanta.
entrance antiphon. Itang panumpisa, king misa. Tumula ka nga na. Tumula ta mo, uling atin tamong panayan. Puri na sabihan, iting gagawan tamong ening kilub na ning Kwaresma, pamangadi, pamaggayuno, pamagtimpi karing sarili, pamamiye, karing pakakalulo, atin lang purpose. Atin lang baldog king biyata mong kasalpantayanan at malapit na iting datang. At itipong Domingo, it's a pause. Pause. Lighten up tapang bagya. Pasikantang pasibayo. Bala mo po tang maglakbeta mo, king kilub na ning makabang panahon. Kailangan mo pa mong magpainawa. Kapa mo tuloy-tuloy. Po tayo kami sadsad. O tatsyo nakakitang 3-port, may bunsol ka, kamiras. King kaya kampuntalan. Yapin, mag-pause tapang bagya. We lighten up. We refresh ourselves. With this fasting and abstinence, we are doing. Pahinawa pa mong bagya at magpasikan. Manimutang masalese, magpalago, mamandilo. Po. At interesante ya po, dahil pamamasang dimdam tamo kaniting kapata Domingo ning Kwaresma. Mumuna, king iba't king libro ng Samuel. Po, nino kano, ing pinili na ning Diyos, ban maging ari, karetang dakal, anak ng Hese, i David. Nino po David, pampilan niya, karing anak ng Hese, iya kanong bunso. At ing minuna ng ikit Samuel, itang pangane. Sabi na, kingisip na, o ini na siguro, masanting ya kanong tao, matas siya, masanting ya pamikakatawan, pero liwa po yako ita. Nga pininisip ng Samuel, ay, ini na siguro, sigurado pilina niya ning Diyos ini. Huling iya, masanting iya. May kadi yung nangyari. Pero lo and behold, yung pekabunso, yung pinili na ning Diyos. Nanong sabi ning Ginoo, naku kalupa ning taong lalawe mo king. Lalawe mo king. Physical. Nanong lalawe na kanong Diyos, puso. Puso. Nalalawe ning king luwal. Nune, ingat siyo king pilubluban. Yapin kanita ya naman may salamata Samuel. Iting propeta ning Diyos, iting pari, iting magla niya, kaniting ari. May pamasalan niya, ketang makanano yang maglalawe ing apong Ginoo. At makanyan mo naman, atin mo naman may salamata king ibanghelyong dimdam tamo. Ating kanong lalaki, amibayit sadyang kabayit na bulag ne. Naikiting sala. Naikiting kule. Alayang ikit na anuman, nunemo ing dalumdum. Manibat pa king mi bayit iya, dalumdum ing kayabe na. Dalumdum mo ing balo na. Dalumdum mo ing mamantabe kaya. Yapin ka nung magpalimos siya keng lele dalan. But then, bigla yang linabas ng Ginoong Jesucristo. At inyang sinabing bulag, Ginoo, pakayapan mo ko. Nakalupan netang metong bulag. At suma naman king Ebanghelyo. Nino ya po ita? Bartimeo. Nung palagi ako po dimdam yun Itang Bartimeo nga ita, megpumilit ya. Ginoo, anak ng David. Bisa kong manakit, pakayapan mo ko. Anya kanong king kakulit, itang Bartimeo, nya may kulingan labalugbog. Dening disipulos na panabide. Dapat pepayaw sa Jesus at pekayapan by only touching this blind man. Pero ngeni, at inyang kakaibang gewa yung Ginoong Jesucristo, linuraya kanong king gabon,
at ginawayang burak. Tsaka kiskas king mata na niting sadyang bulag. Inutusan tinubod manimo ka, king sibol na ning silo And then, kaya rin ang menimo, may nakitiya. For the very first time in his life, he saw the light. He saw colors. He saw people. Hikit na at atangala na ing grasya na ning Gino, King Biena. Makanyan niyang menigobra hingapong Gino. Kaniting lalaki. Dapat mayari ka rin. Pati na, ing biya kasal pantayanan na pemasalana ning Diyos. Biklat na, pati na, deng mata na, ning kayang biye kasal pantayanan. May salaya mata at may salaya kasal pantayanan iting mibayit bulag. At niyang ikit na yung Ginoong Jesucristo, anting sala ning biyana, pigkatiwala na kaya ing kasal pantayanan ating biyanang buong buo. Kanya pinanay katula iting lalaki. May salala, ding matana, may nakitya, at may pasalan, hingbiya kasal pantayanan na. Dapat, atin mo naman, matula, kaniting milyari, atin magbulag-bulagan, king grasyang pigkalob ni nga pong Ginoo. Nino po rin ting pariseyo, atanggap, king iting tao, bulagiyang, mibayit, dapat, manakitiya. Dapat may nakitiya. May pasalan la ring matana. Kutang, bakit kaya ilamaniwala? Tuto naman, hing sasabihan na, niting lalaki, tuto naman ning milyari. O ba't kaya ilamaniwala? Ting ko pong kilalang makanyan, sasabi na kong totoo, ila pamaniwala. Ting ko pong kakilala, yan ako dakal. Sasabi na kang totoo, ila pabisang maniwala ka. Yapin po rin din tawong bulag king katutuan. Bulag. Mga siya sa puso. May pusong bulag. Yung ating pusong bulag. Bulag la. King tutu. Bakit? Mas pipilinan da yung kalaraman. Mas pipilinan da yung dalumdum. No, potang matas ka pride, bulag ka. Ika na yung mali, sangkan mo pa kingaliwa. Potang matako ka, sakim ka, bulag ka. Ana ng karakaling ka, may muwakakit, buri mo, kuwanan mo pa yung kingaliwa. Makanyan lareng tawong bulag, king mayap, ampon matulid. King gusto. Sa saradala deng matada. At panintunanda. Itang makadalumdum king biera. Kanidi pong kapat Domingo. Lawan taala deng sarili tamo. Itamong tinanggap king sala ng Kristo. Mi pamasalan king pamibiyabya tamo. Nano pa yung panintunan tamo? Nano pa yung burita ang akit? Nano burita mong manatili king madalumdom? Maging bulag? Haring bagay malilyari king biyeta mo? O mas pilinan tamong akit king salang pigkalub na kaya katamong Kristo? Yan po kanong misan, ating adong mi kapatad, walulatang banwa, hampo pang ana mabanwa. 8 years old, ampong 6 years old. Pagluto na lang imara, almusal. Pag naningima, ning almusal, hasidya na para karela. Kay ba't
Megreklamo la, dating anak. Hotdog na naman, ebon na naman, maling na naman, ala nang aliwama, dapengan, megbuisit la pa. Minapuburiyan, lumuwalta na mo, salita mo kayong restaurant, kada rin mi kapatad. Ano pong giyawaning mana? O tara! Yan na. Sake ko king saken. Lumuwalta mo. Ano pong giyawa na itang ama? Itang linuto ng almusal, binalot na. Binalot na. Saka lasina king saken. O ita, megmanewo yung ima. Abe no rin adwa na nga na. Yang at sula king stoplight, kaya Tata Santa Rita, itang ating ospital. Atin lang ikit, anak yang lalaki, angal kalyang basura, may nakit yang kapirasong tinape, hamburger, ibat king Jollibee. Itang anak kalalaki. Kay ba't aneng katulang-katula, hagyang atin neng kinis, hagyang kulang kinuha niya pamurin. Migtakala reta nga duwang anak. Ot, katula na naman king marinat a burger. Ning anak kay ta. Ot, kasaya ng kasaya. Kanitang marinat a hamburger. Kay ba't nga lang mara, buri yung abalo. Bakit? Nga na. Tikyan day itang anak. Magdala-dalang marinat a hamburger. Pintala na itang wali na. Magpalimos siya. Ikit da. Biniene. Pipit nade. Itang marinat a hamburger. Hey! Po tagalang may sakit lahat siyan. Ngararetang mi kapatad. Karinat na nanita. Wat kakanande pa. Lepitano nitang ima. Darala na itang binalot na, binyeno karetang, magbasura ang pong magpalimos. Ngararugong may kibat letang may kapatada magpalimos. Ay, dakal pong salamat at luna kay pong aldong mamangan. Realize na reta nga duwang mi kapatad. Kaswertsyan da pala. Hagyang ulit-ulit, hing kakananda. Tatanggapan da pala, hing grasya na ning Ginoo. May bulag la. Ketang aldoldo ulit-ulit tagagawan da. Da ikit, hing ulagana, ning tatanggapan da. Kita mo man sana, kita mong misan mabibiyaking dalumdum. Hakit tasang masala yung grasya ni nga pong Ginoo kaya katamo at tanggapan tang maluwalas king lubtamo hagyang makananuya pa itsura iti. Uling dakal king kalupa tang tao ing magnasang midinan karing grasyang tatamasan tamo. Aneng kayi, pabali wala tamo. Hakita sang masala ita. At tumula tamo, uling kalugurana katamo, ning apong Ginoo. Nya, sundo tamo, hing sa pamagsadya tamo, kareng sarili tamo, nganing panauning Kwaresma. Tula, uling pamasala na katamo, ning apong Ginoo. Tumula, uling iya, ing magpakayap kaya katamo. Tumula, uling sigurado, atin pupuntalan, iting gagawan tamo, kaya beya, ing Diyos, amagligtas, king balang metong kaya katamo. Amen. Talakad tamo po,
at ipasyagtamong eniing kaya katamong kasalpantayanan. Itamongan, sasalpantaya ko. King Diyos, ipanglubos mayupaya, dinalang King Banwa ang ponyato, at kang Kristo ang anak ng bugtong nga ginutamo, King upaya ning banal na Espiritu, mibait kang nuwa na Mariang Birhen, linas sa lalam ng upayang Poncio Pilato, mipako king krus, mete at mikutkut, tinipaya karing mete, king katlong aldos sinubliang mebye, pepeta siya banwa, makaluklok, wananing Diyos, ipanglubos mayupaya. Iba't ka rin magbalik ka naman keti, ban mo kum karing mabie ang ponmeng amate, sasalpantaya po, King Banal na Espiritu, King Banal na Kapulungan Katolika, King Pamisamakting Banal, King Pangapatawad daring kasalanan, King Pangasubirang Miering Mete, at King Bie Alananga. Amen. Kapatad, ngening milalapit na hing kapag masusyan king kakatang Paskwa, masapsap tang manalangin king Gino, pan kanita itamongan bininiyagan, ating meto yato, mga intulit tamong makapakiyagom, karing banal a misteryo. Gino, takiramdaman mo kami. Kino, pakiramdaman mo kami. No. Inkay ang ganaka, karing kapatad tamong mibait bulag, karing may bating nga panimanman, karing ating kapansanan, manalangin ta king Gino. Kino, pakiramdaman mo kami. Baning Gino, ipakit na inkay ang ganaka, karing malyaring manakit kayo, karing tatangging manakit kayo, karing mag-alinlangan, kasalpantayanan, manalangin ta king Gino. Kino, pakiramdaman mo kami. Baning Gino, ipakit na inkay ang ganaka, karing magsadya para king karelang binyag, karing patutu kayo, karing manatiling kakapkap king dalumdum, manalangin ta king Gino. Kino, pakiramdaman mo kami. Baning Gino, ipakit ang ganaka, karing makaranas dimot mong kayapan, karing magagalang katimawan, karing malungkot at darano, manalangin ta king Gino. Kino, pakiramdaman mo kami. Baning Gino, ipakit na inkay ang ganaka, kaya katamu, busal ningi ta kilala, karing pagnasantamong maralasakit, karing akakital doldo, ipanalangin ta king Gino. Kino, pakiramdaman mo kami. O Gino, pakaluluing biyem mo, king banal na kapulungan mong manigapu, at lingusan mo laring pusurang magbalik lubkeka, panding sablang biryan mong mirakayanan karing banal mong misteryo, kapilan man, ela magkulangan king kasopan mo, iti adon mi, king kapamilata ng Kristong Ginumi. Amen.
Manalangin kayo kapatad. Baning daon tamo matanggap ya, harapaning Diyos, sibang mayupayang tuto. Tanggapan niya sanang Ginoo iting daon karinggamat mo. Ki kapuriyan po ni kalagayan ng lagyuna. Ki kasaplala tamo ating mabilog ng banal a kapulungan. O Ginoo, iyampang mila king altar mo, deting ayi na magdalang alananggang kapaldanan, at mapakumbabaming panalangin, king detimurin, papalyarian mo lang ganap ming kapanyam bankeka, at mamungal lang kaligtasan para kayong meto yato. Itiyaduan mi, king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Ingino nga natili kay kayo, At kaya kaanti mo rin. itas yu laring pusuyo. Makatas na laking Ginoo. Asalamatan tayo, ingino a Diyos samo. Iting karapat dapat ampon matulid. Tunepin, karapat dapat ampon matulid, sukat ampon makakapos, ing purian ampon pasalamatan daka, kapilan man ampon no karinman, o Ginoo, banalay pa, Diyos sa malugod ampon maganaka, king kapamilatan ng Kristong Ginumi, tinayid ne ing meto ketawan, akakapkap busal ning karalumduman, at dela ne king sala ning kasalpantayanan, king kapamilatan ning pamikatawa ng tao, at detang mga bayit alipaning kasalanan namana, pepalyariana lang mga yampunan ting anak mo, king kapamilataning pangadilura, king danom ning pangaduwang pangabayit. Ulinita, ing banwa hampon yato, misasan metong lang midadalit bayong sunis, kabang sa sambanda ka, at ikami, kayagom ding sablang anghel ning banwa, ngamingan pupuri. Ikapining banaloy pa, iking sibol ning sablang kabanalan, ulinita paniga pumi, itugtog me ing espiritu mo, antimoing titipang ambon kareting ayin mi, ban pabanalan nala, at parake kami, gawa na lang katawan, ampon daya, ning ginuming Heso Kristo. At atandanan mi pa, kanitang benging mi panganyayaya, at tayo na kusang lub dinawning biyena, king pamaylas ampon kamatayan na, kinwane ing tinape, te pasalamata na kahat pinuri, tiraso ne, dinuwang ne, karing disipulo na, nga na, kwanan yeyiti, ikayungan, mangan kayo kaniti, itiya ing katawan ko, amidahawon para ke kayo. Bakanyan mo naman, kay ba't ning apunan, kinwaning kalis, pasibayo pe pasalamata na ka at pinuri, dinuwang na iti, karing disipulo na, nga na, kuanan niya iti, ikayungan, minum kayo kaniti, iting kalis ning daya ko, ing daya ning bayo, ampo na lang hanggang tipan, amibubo, para ke kayo, at para karing sablang tao, ban kanita, mi patawaran la ring kasalanan, daptan niyo iti, king pamigaga na kayo, kanako.
Ing misteryo ning kasalpantayanan. Iniangening gaganakan mi o mapamakalulungip pa, ing kamatayan, amponing pangasubli ng nebya ning anak mo. Darawon mi yakeka, iting tinapening biye, at ing kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, at sumuyo keka. Ikaming ansa ng misulusulo, king katawan ng pondaya ng Kristo, tipuna na kaming antimong metong, ning banal ay Espiritu. Ganakan mewo ipa, ing banal kapulungan mo, ang makalaganap king meto yato, ban mi ganap yaking lugod, kambe ng Leo, ing papami, Florentino ing obispo mi, Pasyano, kaya kaming obispo emerito, ing sablang obispo, ing sablang pari, iamong elo, ing kaya kaming kura paroko, at ding sablang susuyo, king banal kapulungan mo. Ganakan mula naman ding kapatad mi, aminuna ng pepay nawa, king pihong kapanayan ning pangasubling mebie, king pakalulu mo, idala mula, at ding sablang may yango na biye, ketang masalang harapan mo. Pakaluluan mo kamingan, gawan mo kamingan karapat dapat magkamit king biye alananga, ban kayabe na ning Nuana Virgen Maria, induning Diyos, kayabe ng San Jose, kayabe daring Nuana Apostol at ding sablang banal, ami biye kalugod-lugod keka, king kaya kabanding panawon, apurian ang ponapaligayan da kasana, king kapamilatan ng Yesu-Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambena ampon kaya, kagum ning banal ay Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, o Diyos ipang lubos mayupaya, manggaman king alananga. Ngeni abe-abet ang maus king ipata mo, karingamanong tiro na kiyakata mo, ning Ginoo. Ikabos mo kami, king sablang Maroko ipa, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawon mi, ban king kasopaning pakalulo mo, mitimawa kaming parati, king pamanalipaning kasalanan,
at mikabiyos kaming alang kasasagkulan, king sablang kaligaligan, kabang panayan ang pagsadyan mi, ing panyatang ng mipnong ligaya ning talapangabos mi, Yesu Kristo. Oy pa, ing ginuming Heso Kristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ko kay kayo, ing kapayapan ko babiye ko kay kayo. E mula sana babalikdan ding kasalanan mi, nunaing pansinan mo, ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mo, layon meng pamayapan ang ponpisan metongan, agpangking kaburian mo, ikang mabibiyan po mag-ari, manggaman king alananga. Amen. Ing kapayapaning ginumanatili sana, kapilan man kay kayo, At kaya kaanti mo rin. ngeni yang pangtamo king balang metong, ing waga ning kapayapan. Kapayapan po kay kayo ngan. Niyo, ing kordero ning Dios, niyo ing milalako ing kasalanan ning yato, nuan la ring mayayawos king apunan ning kordero. Kino, e ako matampang tanggap kaya ka. Dapat yakas miyang amano mo, kumayap na ako.
Manalangin tamo. O Diyos, ikaing babiyes sala, karing sablang tawong mibabait ket iking yato. Pasalan mo laring puso mi, king aslag ning grasya mo. Baka ming misip parati karetang matampa, at makaibiyat tula king dibinong kamalan mo, at aluguran da kang mipnong katapatan, iti aduan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Luklok tamo po sagli karing mapila na kapabaluan at tamo pong second collection para king national migrants. King daratang a March 19, 2026, pagmasosyan tayo po in kapigaganakan kang San Jose, esposa ng Maria, parikil po kaniti at tamo pong Triduum Mass, bagumpisa po king March 16, 2026, Aldo Lunis, itang 6 a.m. at Aldo Martis at Miyerkules, karing sadyang oras sing regular a misa. Itang Aldo ka fiestan, alas 6 ya po ning abak, ing kikatamong misa, taloki po ing prosesyon papunta San Miguel para king asad ng San Jose. Ing sakramento ning pamikasundo o kumpisal, maganap po balang Miyerkules, kilub ning Kwaresma, king kikatamong pisamban, itang alas 3 singgat panapon. King March 20, 2026, maganap po ing dala ning Cruz King Santa Ursula, itang alas 3 singgat panapon, taloki po ing banal a misa, itang alas 5 ninggat panapon king karelang bisitas. Paganakamo naman po ing balang Biyernes, kilub ning Kwaresma, aldona ning pamangiling. Para po karing edad a 7 years old pababa, abisang mag-angel king daratang amal a Aldo, malyari yula pong ipalista ring lagyo karing kikatamong opisina. Paganakamo naman po kikatamongan ban apanatilyan ing kalinisan at kaayusan king kikatamong pisamban, pakisumi umila po ring mono black chair sa ibalik tala po nung nutala po kinwa. Dakal pong salamat. Yang kakabata pong bagyan 7:15 na. Ngayon po, masaguli ing magpa-transplant mata po tang mabubulag ka. Hale, po tang ating kang katarata, munta ka mo kayong doktor. Kaya hindi mo, kiskisan diya yung mata mo. O kaya, nung ating kang metong nga bulag mata, kabalik da yung panimanman mo. O kaya, ibayit kang bulag. Munta ka king espesyalista, masaguli, manakit ka. Baliyo po na nung masakit, ibalik panimanman, deng pusong bulag, pusong bato, deng pusong masyas. Kita masakit ulwan. Nga pinetampa po rin ding puso tamo, maging bulagla, kareng king sala na, ni nga pong Gino, at kareng krasyang tatanggapan tamo, tolto, uling potang pepaboren tamo, mga bulag tamo, manatili tamo, manok nangan king dalumdum. Tamo po burita mo, masala, makule, masanting, malago. Ingino, manatili, kaya kayo? At kaya kaante mo rin. Ito ko ring buntok yo at maniga po keng bendisyoning Diyos. O Gino, lingusan ming pamilya mo alang-alang kang kiking ginuming Yeso Kristo, napengilagan ing pailasa ang pong manabo king gamat ding palasa na tao, at layon dumalan king mapait kasakitan king krus. Iti aduan mi, king kapamilatan ng Kristo ang ginumi. Amen. At bendisyonan ako nga ning mayupayang Diyos, kambering kaya kayong pamilya, ing ipa, amponing anak, amponing banal na Espiritu. Amen. Umena kayo, king kapayapan. Salamat, King Diyos.
Wala.